La bonvena messaggio che un Mario ricevis, shainis al li, ne vere farita por li, cae nur stereotipa, se ties stranga post scribo, igis lin iom scivolema. Quancam vi ne havas presilon, vi povas presi. Tio shainis al li sensenza, se trafe au maltrafe, li decidis provi presi ion, por scii almenao tion cio ocasos, versaine nenio. Do li startigis texto redactilon, taipis quelcain vortoin cun grandegai literoi, cae petis presagion. Cae io tui occasis. Quancam li ne havis presilon, li clare havis la impreson audi uno el ili, tie ci, en la carcero. Poste la silento revenis. Li decidis esplori de nove sian carceron. Do li metis sian computilon apud si, cae, ec antau ol starigi, li vidis papel folion cusciantan sur la planco, ce siai piedoi. Li rigardis gin ecde pli proxime. Yes, estis sendube papel folio de dimensio aquar. Li prenis gin. Tiu folio estis tute ebena, maldica, cae rigida, cae sur gi, oni povis legi la vortoin per li taipitain, ie la tipara familio cae dimensioi ciuin li petintis. Li povis, facte, presi sen presilo. Mario emis usi tiun folion por iom ornami sian carceron, tio estus nepre iom pli gaia ol grisa muro, sed li ne havis nec pusnailoin, nec glubendon. Do li resignis tiun desiron, sed la folio ne falis, gi restis kie li metis gin, ancorao unu foion, kiel miracle. Cai tio donis ideon al li.